Ҫитӗнекен ӑрӑва патриотла воспитани парас, спортри ӑсталӑхне туптас, чи маттур кӗрешӳҫӗсене палӑртас тӗллевпе Муркаш районӗнче ача-пӑча хушшинче тӗрлӗ енлӗ каратэ тӗсӗпе Ҫӗнтерӳ кубокӗ ӑмӑрту иртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 77 ҫул ҫитнине халалланӑ тупӑшӑва 50 ытла спортсмен хутшӑнас кӑмӑллине пӗлтернӗ. Садике ҫӳрекен тӑватӑ-пилӗк ҫулти ачасенчен пуҫласа вунӑ-вунпӗр ҫулти арҫын ачасемпе хӗрачасем таран. Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакансем кӑна мар, Шупашкарти спорт клубӗсенчен килнӗ хӑнасем те ӑмӑртӑва хутшӑнчӗҫ. Кӗрешӗве регионти Сетакан каратэ-до обществӑлла пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Владимир Бардасов йӗркеленӗ. Ача-пӑча ӑмӑртӑвӗ вӑл асӑнмалӑх хамӑрӑн асаттесене вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑшӑн паянхи кун ҫак праздник вӗсене асӑнмалӑх ирттеретпӗр. Ҫавӑнпа та паян пирӗн уяв каратэ енӗпе. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине мала хуракан муркашсем ачасене те пӗчӗкренех спорта явӑҫтараҫҫӗ. Ӑмӑртӑва курма килнӗ ветерансем те, вӗренӳ учрежденийӗсен ертӳҫисем те ҫитӗнекен ӑру хушшинче каратэ тӗсӗ аван аталаннинче Владимир Бардасовӑн тӳпи пысӑк пулнине калаҫҫӗ. Халь соревновани тӑвать вӑл. Тӑватӑ ҫулти ачасене халь питӗ интересно. Конечно, йывӑр ирттерме, но Бардасов пулма тӑрӑшнипе соревновани лайӑх иртсе пырать. Халь ачасем урамра ҫапӑнса ҫӳремеҫҫӗ, йӗркеллӗ воспитани илеҫҫӗ халь. Пирӗн патриотизм Российӗнче, вообще чӑваш халӑхӗнче тоже хӑпартмалла. Кашни ҫулах ҫакӑн пек турнирсем, соревнованисем иртеҫҫӗ Муркаш вӑтам шкулӗнче. Кунта ачасем ҫулран ҫул нумайрах та нумайрах хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Пирӗн ача садне илсессӗн ҫулран ҫул вӑтӑршар ытла ача ҫак секцисене ҫӳреме тӑрӑшать. Ҫӗнтерӳ кубокӗ спорт уявӗнче 80 парне выляттарчӗҫ. Чи хастаррисене, ҫаврӑнӑҫуллисене, ҫивӗччисене темиҫе ӳсӗмре палӑртрӗҫ. Ылтӑнпа кӗмӗл 25-шер, бронза медаль 30. Ушкӑн кӑтартӑвӗсене шутласан пӗрремӗш вырӑна Муркашри вӗренӳ учрежденийӗсем тухнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта, тӗп хулари Коршун спорт клубӗ. Виҫҫӗмӗшӗнче Шупашкарти Центр клубра ӑсталӑхне туптакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Иван Макеев.